फार्मा था नहीं बैठी है वो तो पता उधर नहीं किसी टाइम उस सत्संग में भी ऐसी लेट थी। ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ ਕੌਣ ਦੁਖ ਫੋਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਹੋ
ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ। ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ ਕੌਣ ਦੁਖ ਓਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ। ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂਰੀ, ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਬਰਸਾਇਆ। ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਬਸ ਕਰਨੇ ਖਾਤਰ, ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ ਆਇਆ। ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂਰੀ, ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਬਰਸਾਇਆ। ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਬਸ ਕਰਨੇ ਖਾਤਰ, ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ ਆਇਆ। ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋਵੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ। ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ ਕੌਣ ਦੁਖ ਓਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਮਨ ਮੋਣੀ ਹੈ ਸੂਰਤ ਉਹਦੀ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਖਿੱਚਦਾ ਨੇੜੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਉਸ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਆਵੇ, ਕੱਟਦਾ ਝਗੜੇ ਛੇੜੇ। ਮਨ ਮੋਣੀ ਹੈ ਦਿਲ ਨੂੰ ਖਿੱਚਦਾ ਨੇੜੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਉਸ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਆਵੇ, ਕੱਟਦਾ ਝਗੜੇ ਛੇੜੇ। ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਦੀ ਰਵਾਂ, ਦੁੱਖ ਦੱਸਦੀ ਰਵਾਂ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ। ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ ਕੌਣ ਦੁਖ ਓਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਨਾ ਗੁਣ ਪੱਲੇ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਕਾਂਤ ਪਿਆਰਾ। ਤੱਕੇ ਖਾਂਦੀ ਦਰ ਦਰ ਫਿਰਦੀ, ਤੱਕਿਆ ਅੰਤ ਸਹਾਰਾ। ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਨਾ ਗੁਣ ਪੱਲੇ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਕਾਂਤ ਪਿਆਰਾ। ਤੱਕੇ ਖਾਂਦੀ ਦਰ ਦਰ ਫਿਰਦੀ, ਤੱਕਿਆ ਅੰਤ ਸਹਾਰਾ। ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਂ, ਫਰਿਆਦ ਕਰਾਂ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ। ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ ਕੌਣ ਦੁਖ ਓਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ। ਰੱਬ ਬੰਦੇ ਦਾ ਤਾਰ ਕੇ ਚੋਲਾ,
ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਘਟ ਘਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਹੋਇਆ, ਆਪਣਾ ਆਪ ਛੁਪਾਇਆ। ਰੱਬ ਬੰਦੇ ਦਾ ਤਾਰ ਕੇ ਚੋਲਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਘਟ ਘਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਹੋਇਆ, ਆਪਣਾ ਆਪ ਛੁਪਾਇਆ। ਅਜੈਬ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਦੁੱਖ ਭੁੱਲ ਰਿਹਾ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਮੈਂ, ਹੋਇਆ ਸੁਖ ਓਲੇ, ਕੌਣ ਦੁੱਖ ਭੋਲੇ, ਆ ਸੁਣ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਮੈਂ। ਜੋ ਵੀ ਆਤਮਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮਿਲੀ, ਸਭ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਬਾਣੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ। ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਗੁਰੂ ਇੱਕ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। All the souls, those who met, those who realized God through the Master, all such masters have expressed their feelings in the form of the Bani or the writings. They all have told us that what do they understand as what do they understand their Master. They do not understand God as different than the Master. Both God and Master are one and the same thing. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈ ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਸਵਾਏ ਬਕਵਾਸ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਚੋਰ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤੜਫ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਤੱਕ ਸੇਵਕ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਉੱਚਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ, ਉਹ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। Master Sawan Singh Ji used to say that those who complain and scream that they cannot do the meditation, they are not doing well at the meditation, he used to say that such people, this is not more than any nonsense. He used to say that when you have met the Master, when you have got the Naam initiation, and if still you are not progressing, it means that either you are not working hard, or you are not having enough love for the Master, or you do not have the yearning for the Master. Masters do not need our love, but unless we love them, we cannot do our task. Masters are not attached to our love because they are already in love with the Almighty Lord. They are already in the love of their Master. But unless the disciple loves the Master very highly and purely, he cannot complete his task. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਦੇਖ ਨਾ ਰਜਹਾਂ, ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਹਾ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਕੋ ਮਾਨੁਖ ਕਾ ਰੂਪ ਨਾ ਜਾਣ। What kind of love did Guru Nanak have for his Master? He says that I do not feel satisfied even after looking at the body of my Master again and again. Further he says that don't understand the Master as the human being. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਬਰਮ ਬੋਲੇ ਕਾਇਆ ਦੇ ਓਲੇ, ਕਾਇਆ ਬਿਨ ਬਰਮ ਕਿਆ ਬੋਲੇ, ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇੱਕ ਇਹ ਸਰੀਰ ਧਾਰ ਕੇ ਇਸ ਦੀ ਆੜ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। Regarding his Master, Kabir Sahib said that even the Brahm speaks through the body. How can even Brahm speak without the body? He says that God has created the human body and he has taken this human body as an excuse. In fact, God himself is speaking in this human body. ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ,
ਸੱਜਣ ਮੁਖ ਅਨੂਪ ਅੱਠੇ ਪੈਰ ਨਿਹਾਲ ਸਾਂ ਫਿਰਦਾ ਕਿਤੇ ਹਾਲ ਜੇ ਡਿੱਠਾ ਤਾਂ ਮਨ ਤਾਂ ਰਾਪਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਮਨਮੋਹਣੀ ਮੂਰਤ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਪਾਸੇ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂ। ਜਦੋਂ ਪਾਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬੋਰਿਆਂ ਵਰਗਾ ਖਿਆਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਦ ਉਹ ਕਿਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਚੈਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। Guru Arjan Dev Ji Maharaj says that may I behold the beautiful, attractive form of my master all the times in front of me, because when I don't see him, when I see him, I find the peace. When I don't, I feel like madman. He says that I want to keep that beautiful, attractive form of my beloved master in front of me 24 hours a day, because I find the peace. My mind is peaceful only when I see him. When I don't see him, when I am away from him, I feel like a madman. स्वामी जी महाराज ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਹੂਰਾਂ ਦੀ ਪਰੀਆਂ ਦੀ ਤਾਂ ਮਹਿਮਾ ਗਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਦੇਖੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸਰੂਪ ਮਨਮੋਹਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਿੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਅਗਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਮਨਮੋਹਣੀ ਮੂਰਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਵੇ, ਇਹ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ ਪਰੀਆਂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕਰਨ ਨੂੰ ਹਟ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਕਵੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਧੂੜ ਜੈਸੀਆਂ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ। Swami Ji Maharaj says that people sing the praises of fairies and angels even though they have not seen them. But the beautiful form of the master is always residing within the disciple. But the thing is that the disciple has not gone in the within and he has not tried to see that beautiful form of the master. Swami Ji Maharaj says that if even for once the disciple goes in the within and sees that beautiful, attractive form of the master, he will forget singing the praises of the fairies and angels, because the beauty of the master, the beauty of the fairies and angels is not as much as the beauty of the feet of the master. सूफी संत बुल्ले शाह कहता है मौला आदमी बनाया आपके आया जग जगाया। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਦਮੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਤੀਆਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਜਗਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੋੜਦਾ ਹੈ। Sufi saint Bulle Shah says that God has come after becoming the human being and he has awakened the sleeping souls. He says that God takes up the human form and he comes in this world and he awakens the souls who are sleeping in this world and he connects them with Almighty Lord. ਹਰ ਯੁੱਗ ਵਿੱਚ ਹਰ ਟਾਈਮ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਧਾਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੜਪ ਸੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਆਤਮਾ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। In all the ages, in all the times, saints Mahatmas have come in this world taking the human body and they have always been helping those suffering souls. They have always been helping those suffering souls who had the yearning to realize God, and they have always connected those souls with the Lord. ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਏਜੰਟਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਸਟੋਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਸਾਡਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਪਤੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਠੀ ਪੱਤਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। I have often said that it is just like the agents of certain company go to the certain stores and meet the people, meet the consumers, and they talk about their product and they talk about the schedule, they talk about how they can obtain the product of their company. They also tell them what good qualities or what the benefits of their products are, and they tell them that what address they should contact if they want to obtain those goods. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਦੂਤ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਵੈਸਰਾਏ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਆ ਕੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਨਾਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਘਰ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ, ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਹੈ, ਜਿਸ ਜਾਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਤਾਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੁਖੀ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇਸ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਸਲੀ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਉਹੀ ਹੈ। In the same way, saints, the beloveds of God, are the sitting within his beloveds. God himself sitting within the saints. He does this work. Saints are the messengers of Almighty Lord. They are appointed as the viceroys of God, and they come in this world and they tell us about the benefits of going back to our real home. They tell us about our real home, and they tell us that we are suffering in this world. This is the world full of difficulties and problems,
and we ourselves have made the trap in which we are involved ourselves, and they tell us that how to cut down that trap and go back to the real home. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਅਗਨੀ ਲਗੀ ਆਕਾਸ਼ ਕੋ ਚੜ ਚੜ ਪੈਣ ਅੰਗਾਰ, ਸੰਤ ਨ ਹੋਤੇ ਜਗਤ ਮੇਂ ਤੇ ਜਲ ਮਰਤਾ ਸੰਸਾਰ. Kabir Sahib had said that the world is on fire, even the fire is coming down from the sky. If there were no saints in this world, this whole world would have burnt in the fire. ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਨਿਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਆਤਮਾ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ. So the purpose of the Mahatmas coming into this world is to give the information of God to the people. Not only giving the information, but they also help those souls, those who are yearning for God. ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਹੀ, ਨਾਮ ਹੀ ਦੇਹ ਧਾਰ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ. ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. That Shabad, that Naam himself assumes the body and comes in this world, and outwardly he looks like the other human beings, but he is different than all the people. ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸੰਤ ਹੈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਏ, ਸਭ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ. ਉਸ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਜੋ ਸਾਧਨ ਤਰੀਕਾ ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ. ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹ ਰਸਤਾ ਖੁਦ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ. ਜਦ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਰਚਨਾ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਮਹਾਨ ਕਲਾਕਾਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੀਨਾਕਾਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਔਰਤ ਦਾ ਜਿਸਮ ਬਣਾਉਂਦਾ ਜਾਂ ਮਰਦ ਦਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ. ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅੱਖਾਂ ਲਾਉਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨੱਕ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ. ਜੋ ਵੀ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਚਿੱਤਰਕਾਰੀ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਕਰਦਾ ਹੈ. ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਪਤਾਗਾ. ਅਗਰ ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚ ਹੈ, ਤਾਂ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤਜਰਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਉਹਦੇ ਖੁਦ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਧਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਖੁਦ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ. ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤਬਦੀਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਘਟਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਵਧਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ. ਔਰ ਉਸੇ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਖੁਦ ਹੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਸੰਤ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. All the saints and Mahatmas, those who have come into this world up to this time, have said that there is one God and there is only one path walking on which we can go back to the real home. And that path is made by God himself. It is not made by any man. No one can do any alteration in that path. No one can increase or decrease the distance of that path because it is made by God himself. And only God knows that when he has done that. You know that when the body of a baby is being created in the womb of the mother, not even that mother within whom this thing is going on is aware of that when God came, that great artist who is creating this creation, when he came and he made the body, you know that God himself knows that what he has to make, whether he has to make the male body or the female body. The mother does not know that what kind of baby she is going to have. And like God attaches the eyes, nose, mouth and ears at the appropriate places, in the same way, if we believe that this has been done by God and God has done all the things, God has put all the things at their appropriate places, in the same way, God himself, God also puts that path, walking on which or practicing which a person can go back to the real home, a person can go back to him. He himself puts that path within the man, within the body, which he himself creates in the womb of mother. And that path cannot be decreased or increased by any man. No one can do any alteration in that path because no one knows about that except for God, because God has created that path. ਹਿੰਦੂ, ਮੁਸਲਮਾਨ, ਸਿੱਖ, ਈਸਾਈ ਦਾ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ. ਸਾਡੇ ਸਭ ਦੇ ਹੱਥ, ਕੰਨ, ਨੱਕ ਵਗੈਰਾ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਹਨ. ਇੱਕੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਨਮ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਸਭ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਾਧਨ ਔਰ ਤਰੀਕਾ ਹੈ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾ ਗ੍ਰਹਿ ਤਿਸ ਦੀਆ ਤਾਲਾ, ਕੁੰਜੀ ਗੁਰ ਸੋ ਪਾਈ, ਅਨਕ ਉਪਾਉ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣਾਈ. Here there is no question of Hindu, Sikh, Muslim or Christian, because we all are one and we all are born in the same way, we all die in the same way, and there is only one path which will take all of us back to home. Guru Nanak Sahib says that he who has created this body has put the lock, and he himself comes to open that lock, and he has given the key
to the saints which opens this lock. ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਸੰਤ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਜੋ ਕਣ ਕਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਾਮ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਭੇਦ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਸ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ. So that is why saints Mahatmas come in this world to give us the secret of that Shabad, that Naam, which is present in all the particles, which is present everywhere. They come in this world to connect us with that Shabad Naam. They come to tell us about that Shabad Naam. ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਭੁੱਖੇ ਨੂੰ ਰੋਟੀ, ਪਿਆਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ, ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ. ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚੀ ਤੜਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਿਰੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ. ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਬੁਲਾਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਕਿਤਨੀ ਦੀ ਵੀ ਦੂਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਵੱਜਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ. Supreme Father Kirpal used to say that it is the law of nature that there is food for hungry and water for thirsty. If we have sincere yearning for Almighty Lord, then definitely God comes in the human form. When we call Him, when we have the real yearning for Him, then He Himself will come to quench our thirst. ਲੇਕਿਨ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਿਆਜ਼ ਵੇਚਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਸਤੂਰੀ ਦਾ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ. ਪਿਆਜ਼ ਬੜਾ ਸਸਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਸਤੂਰੀ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਸਾਲੇ ਓੜੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਈਆਂ ਸਸਤੀਆਂ ਓਡੀਆਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਸਾਲੇ ਦੀ ਕੀ ਕਦਰ ਹੈ. ਦਸਾਲਾ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਜਿਹੜਾ ਕਾਗ ਹੈ ਉਹ ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੋਤੀ ਖਿਲਾਰਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਤੀਆਂ ਦੀ ਸਾਰ ਤਾਂ ਹੰਸਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਐਸੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਤੜਫ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਗੇ, ਅਭਿਆਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ, ਔਰ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ. ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤੜਫ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ. ਅਗਰ ਜੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤੜਫ ਹੋਏਗੀ, ਉਹ ਤੜਫ ਨੂੰ ਬੁਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਤਪਦੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਠਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਏਗਾ. ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕੁਲ ਮਾਲਕ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਚਪਨੇ ਤੋਂ ਤੜਫ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ. ਦਿਨ ਰਾਤ ਅਰਦਾਸਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ. ਉਹ ਉਸ ਤੜਫ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੀਲ 300-400 ਮੀਲ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਔਰ ਤਪਦੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਠਾਰ ਗਿਆ. Mahatmas tell us that those who have sold onions all their life long, what appreciation they can have for the perfumes. In the same way, those who have always wore the rough rugs, how can they appreciate the shawls? In the same way, the crow is always fond of eating the rubbish. Even if you spread the pearls in front of him, he will not have any appreciation, because pearls is the food of the hansas or the swans, and only the swans will have the appreciation of the pearls. Crow will not appreciate that because he has always been eating the rubbish. In the same way, saints and Mahatmas lovingly explain to us that we people do not prepare ourselves, we do not meditate, we do not look in our within, we do not do our own work, but instead we talk about other people. We do not appreciate this human birth which we have been given. And that is why saints and Mahatmas are compelled to tell the things in the satsang, and because they want us to understand that we need to make our yearning, we need to have the sincere yearning, because if we will have sincere yearning for Almighty Lord, then He will definitely come to quench my thirst. You all know about my life, that how much yearning I had for Almighty Master. Ever since my childhood, I was always yearning. I was always requesting to that Almighty Power, because even though I had not seen Him, but I was always saying that if there is any God, He should come and meet me. But because my yearning was sincere, I was yearning for Him, I was suffering for Him. And that is why beloved Kirpal himself traveled for about 300 or 400 miles, and he himself came to quench my thirst. So the Mahatmas always tell us that we need to make our yearning, we need to prepare ourselves if we want to have the Master. ਜਿਸ ਵਸਤੂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹਾਰਤ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਯਾਦ ਕਰਨ ਦੀ. ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਿਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ. ਸੋ ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਗਿੱਟੇ ਨਾ ਦੁਖਣਗੇ, ਗੋਡੇ ਨਾ ਦੁਖਣਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਝਾ ਲੱਗੇਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ. The thing which you love or the thing which you desire
you are competent in remembering that. You do not find it difficult to remember such things whom you love. So in the same way, if you have love for the Naam, if you have love for the Master, you will not find it difficult. Your knees will not ache. You will not find any pain in the body. And it will become easier for you to do the devotion. ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦੀ ਮਨਮੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਘਰ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. The beautiful form of the Master resides in our within by himself, and the Naam given to us by him comes on our lips, comes on our tongue by itself. ਮੈਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ, ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਆਪ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ, ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਇਹ ਹੀ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕੀ ਸਨ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਏ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਉਸ ਤੋਂ ਉਹ ਵਸਤੂ ਜਿੰਦੇ ਜੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਮੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ. ਸੋ ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਜੋ ਦੇਣ ਹੈ ਉਹੀ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ. ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸਭ ਕੁਝ ਉਸ 'ਤੇ ਵਾਰ ਕੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦੇ ਜੀ ਵੀ ਗਾਇਆ. ਜਦੋਂ ਸੰਸਾਰ 'ਚੋਂ ਸਾਥ ਓਹਲੇ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਉਸ ਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਾ. I do not come in this world with any mission. I don't want to show myself to the people. I have often said that I come in this world only to tell you that who Master Kripal, who Supreme Father Kripal was, and what he wanted to give to us, and what thing he brought with us, and what were our faults that we could not obtain the thing which he had brought to give to us, and what we should do now, what love he gave to us. I come in this world only to give the love which I have received from the Master. And I have also said that he who obeyed his commandments, he who was liberated by him, he sang him and he did what he wanted him to do. And while living in this body, he sang his praises, and when he left the body, then also he made his principle of singing him day and night, and how he was graced and blessed by the Master. स्वामी जी ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਆਪ ਸਭ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅੰਦਰ स्वामी जी महाराज ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਉਸ ਕਣ ਕਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸੰਭਾਲ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਜੰਮਣ ਮਰਨ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਨਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ. ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੜੇ ਉੱਚੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੈ. ਜੋ ਉਸ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਉੱਚੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੈ. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾਮ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉੱਚੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹਨ. A hymn of Swami Ji Maharaj is presented to you. In this hymn, Swami Ji Maharaj says that the power of God, who is omnipresent and who is the cause of all creation, that power is, he calls that power by the name of Shabad. And he says that those who after getting the human body gets that power, gets that Shabad Naam, they are the most fortunate ones. Those who get the Master, they are the fortunate ones. Those who get the Shabad Naam from the Master, they are even more fortunate ones. And those who after receiving the Shabad Naam and receiving and having the Master, those who meditate on that Naam, they are the most fortunate ones. बचन नावा महिमा शब्द स्वरूप सतगुर की शब्द पहला सार बचन पन्ना 87 तन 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 प्यारे क्या कहूँ महिमा शब्द की जो परचे हैं शब्द से सो जाने महिमा शब्द की. ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਉਹੀ ਉਸ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੈ, ਉਹੀ ਉਸ ਦੀ ਉਪਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੈ. Now he said that what can I say in glorifying that Shabad, that Naam, that Sadguru? Only he who has manifested the Shabad Naam and the Sadguru within him knows about the importance and glory of the Shabad Naam. ਜਿਸ ਨੇ ਮਿਸ਼ਰੀ ਖਾਧੀ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਮਿਸ਼ਰੀ ਦਾ ਸਵਾਦ ਦੱਸੇਗਾ. ਜਿਸ ਨੇ ਮਿਸ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ ਉਹ ਮਿਸ਼ਰੀ ਦਾ ਕੀ ਸਵਾਦ ਦੱਸੇਗਾ. He who has ate the rock candy
will tell us about the taste of the rock candy. He who has not ate the rock candy, what will he tell us about the taste of it? ਮੈਂ ਸੁਬਾਹ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਕੇ ਕਿ ਸੰਸਾਰ ਰੋਗੀ ਨਾਮ ਦਾਰੂ ਮੈਲ ਲੱਗੇ ਸੱਚ ਬਿਨਾ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਬਕਾਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਚੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਰੋਗੀ ਹਾਂ ਔਰ ਨਾਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੜਵਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋਗੀ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸ਼ਰੀ ਦਿਓ, ਉਹ ਕੋ ਪਰੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਇਹ ਕੜਵੀ ਹੈ, ਕੜਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਿਸ਼ਰੀ ਕੜਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਗੀ, ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਮਿੱਠੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਦਾ ਜਾਇਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਸਾਡੀ ਹੈ। ਨਾਮ ਮਿਸ਼ਰੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਜਪਦੇਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਕੌੜਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। In the morning meditation, quoting Guru Nanak, I had said, as he had said, that the whole world is sick and the Naam is the medicine. Without accepting the truth, one cannot get rid of the dirts. Why do this whole world is sick and Naam is the only remedy? You know that, why do we not do the meditation of Naam? Why don't we like to do the meditation of Naam? Because we find Naam bitter. We do not find it very sweet. But Naam is not bitter. It is just like if you offer some rock candy or some sweets to some person who is down with the fever. He will say that take it away because this is not sweet, it is bitter. So that sweet or that rock candy is not bitter, it is sweet. But the taste of that sick person has changed, and that is why he does not find sweetness in those sweet things. In the same way, we have become sick. We have the poison, we are affected by the poison of the dirts and pleasures of the world. That is why we think that the Naam is bitter. That is why we don't want to meditate on it. जो परचे हैं शब्द से सो जाने महिमा शब्द की छिन छिन रखिया हो रही क्या उपमा कहूँ मैं शब्द की। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਹੀ ਸਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਇਹ ਸਰੀਰ ਪੰਜਾਂ ਤੱਤਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹਵਾ ਹੈ, ਅੱਗ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਹੈ, ਆਕਾਸ਼ ਹੈ। ਇੱਕ ਤੱਤ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧੀ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਨੂੰ ਘੋਲ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਅਗਨੀ ਖੁਸ਼ਕ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਤੱਤ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। Now he says that with every single breath we are protected by that Shabad. Mahatmas tell us that we are made up of 5 elements: earth, water, ether, sky and fire, and each of these elements is exactly opposite of the other one. The earth dissolves, the water dissolves the earth, and the water is dried up by the fire. So meaning of saying is that all the elements are opposite of each other. Only because of the presence of Shabad in our body we are surviving and our body is sustained. ਸਰੀਰ ਸਾਡਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਇੰਜਣ ਦੀ ਬਾਡੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਾਡੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਲਪੁਰਜੇ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਤੇਲ ਦੇ ਦਿਓ, ਇੰਧਨ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਦੀ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਦਿਓ, ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਰੰਟ ਨਾ ਛੱਡੀਏ ਉਹ ਕੋਈ ਕਲਪੁਰਜਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਵੀ ਇੱਕ ਬਾਡੀ ਹੈ, ਉਹ ਇੰਜਣ ਦੀ ਬਾਡੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਇਸ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਲਪੁਰਜੇ ਹੈ? ਅੱਖਾਂ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਹੈ, ਲੱਤਾਂ ਹਨ, ਨੱਕ ਵਗੈਰਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਬਦ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੱਖੇ, ਉਹ ਕਰੰਟ ਤਾਕਤ ਨਾ ਰੱਖੇ, ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਹਿਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਅੰਗ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਮੁਰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹਰਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇਗੇ। ਤਾਂ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਇੰਨਾ ਆਦਰ ਮਾਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਠਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਰੀਰ ਦੀ ਕੋਈ ਕੌਡੀ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ। Our physical body is like a body of the engine which is fitted with all kinds of components and all kinds of things. And even if you give the oil or even if you put the fuel in that engine,
it will not work. The components will not start functioning unless you let the current go in there, unless you give the current, unless you give a start to it, unless you have the power in that engine. In the same way, our physical body is just like that body of engine, which is fitted with all kind of components. What kind of components do we have? Our legs, our hands, our feet, and our eyes, ears, nose, all these are the components, but they do not function even if we put all the things in it. But unless we have that Shabad, that power, that current of God, unless God puts all His power in our body will not function. Our eyes are there, but they will not see. We have all parts of our body, but they will not function. You know that when a person dies, when the power of God is withdrawn from his body, all the parts of his body are still there, but they do not move. The limbs do not move, the hands do not move. They all remain there. So saints and Mahatmas lovingly tell us that we may say that God does not exist. But those who say that God is not there, God is not present, they should imagine that when God withdraws His power from our within, then our body remains there, and the relatives and our friends, those who used to love us when we were alive, the same people say that take this body away and bury it. They do not love us anymore, they are not attached to us anymore, because that power of God is not working at that time in our within. God has withdrawn that power. So that is why saints and Mahatmas say that God Almighty has flowed His power in our within, that power of Shabad Naam, and that is protecting us moment after moment. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਔਰਤ ਔਰ ਮਰਦ ਦਾ ਇਹ ਸੰਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਗੂੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਹੰਸ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਭੂਤ ਸਮਝਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਘੜੀ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਘਰ ਕੀ ਨਾਰ ਬਹੁਤ ਹਿਤ ਜਾਂ ਸਿਓ सदा रहत संग लागी जब ये हंस तजी ए काया पूत पूत कर भागी। Kabir Sahib says that the relationship between the husband and wife is considered to be the most deep one in this world. But when that soul, when that swan flies out from the body, the companion who used to love the other companion thinks that now that body has become ghost, and nobody wants to keep that even for a moment. Kabir Sahib says that the relationship between the husband and wife is the highest of all, and the person loves the companion very much, but when that swan flies out from the body, they say that it has become ghost and the companion goes away. छिन छिन रखिया हो रही क्या उपमा कहूँ मैं शब्द की बिन शब्द फेरी परमातियाँ मत शब्द की। स्वामी जी महाराज कहते हैं बाहर जो कुछ भी अखां नाल देखते हो ये सब भरम है, सच्चाई अंदर है। जब तक तुसी शब्द नाम की कमाई करके अंदर नहीं जांदेगे उन्ना चिकर तुसी भरम च हो। Swami Ji Maharaj says that whatever you see outside is all illusion. The reality is within us. Unless you go in your within after doing the meditation of Shabad Naam, you are in the illusion. भरम केड़ी चीज़ है? जो कुछ असी अखां नाल देखते हैं इसने नाश हो जाना, फना हो जाना है। जिहड़ा असी दिन रात करते हैं मेरी कौम है, मेरा मजहब है, मेरे इतने बच्चे हैं, मेरे को इतना धन दौलत है, मैं इतनी जायदाद का मालिक हाँ। महात्मा सानू दसदे है अगर ये चीज़ां किसी का साथ दिंदियां हुंदियां साथों पहला साडे बजुर्ग हो चुके हैं, वो इन्हां दे बीमे करा के अगे लै जांदे, पार्सल करा के अगे लै जांदे, अज साडे हिस्से विच ना आउंदे। अगर उन्हां दे नाल कुछ नहीं गया, वो खाली हाथ झाड़ के चले गए, असी किहड़ी आस लाई बैठे हैं भी असी इन्हां नूं लै जावांगे। What is the illusion? All the things which we see with our outer eyes is the illusion, because all those things are going to be destroyed, they are going to disappear. And what we say that I own this thing, I am this much wealthy, I have sons, I have daughters, I belong to this place or that place, all these things, this egoism, this also is the illusion, because saints and Mahatmas lovingly tell us that if we could take anything from this world, if all these things could go with us, our fathers and forefathers, those who left the body, those who left this world, they could have easily taken all these things with them. They could have easily insured all these things, and they could have easily taken all these things with them, and we would have not got any of these things. When they could not take anything from this world, what do we expect to take from this world?
ਸੂਫੀ ਸੰਤ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਤੈਂਡੇ ਮਾਪਿਆਂ ਜਿੰਨੀ ਤੂੰ ਜਣਿਆ ਹੋਏ, ਤੈ ਪਾਸੋਂ ਲੱਦ ਗਏ ਤੂੰ ਅਜੇ ਨਾ ਪਤੀਣਿਆ ਹੋਏ। Sufi Saint Farid Sahib says that where are your parents who gave birth to you? They have left you and they did not take anything with you, but still you are in the illusion. ਬਿਨ ਸ਼ਬਦ ਫੇਰੇ ਪਰਮਾਤੀਆਂ ਨਹਿ ਜਾਣੀ ਗਤ ਮਤ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਜਿਨ ਗੁਰ ਪਾਇਆ ਸ਼ਬਦ ਕਾ ਔਰ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰੀ ਜਿਨ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਬੜ ਭਾਗੀ ਵੇ ਜੀਵ ਹੈ ਜੋ ਕਰੇ ਕਮਾਈ ਸ਼ਬਦ ਕੀ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਸਰੂਪੀ ਸ਼ਬਦ ਅਭਿਆਸੀ ਮਹਾਤਮਾ ਤੋਂ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ, ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਿਆ, ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ, ਉੱਚੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ। Now he says that those who got the Shabad Naam initiation from the master who has become the form of Shabad, he who has done the meditation of the Shabad, if you have received the Naam initiation from such a Mahatma, and those who do the meditation of such Shabad Naam, they are the most fortunate ones in this world. ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਕੀਤਾ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਹਾਨ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ, ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ। ਅਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਰੂਹਾਨੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਨਾਮ ਸਾਡੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। Showering his limitless grace on us, God Almighty gave us the human body, and showering even more grace on us, he brought us in the company of the Sant Sadgurus, and Sant Sadgurus graciously gave us the Shabad Naam. They connected us with the Shabad Naam. If we meditate on that Naam, we are the fortunate ones. Sitting in the lap of the Master, we progress spiritually because Naam protects us. ਵੜ ਭਾਗੀ ਵੇ ਜੀਵ ਹੈ ਜੋ ਕਰੇ ਕਮਾਈ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਬਿਨਾ ਸ਼ਬਦ ਮਨ ਬਸ ਨਹੀਂ ਤੁਮ ਸੁਰਤ ਕਰੋ ਅਬ ਸ਼ਬਦ ਕੀ। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿਉਂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਪ ਕਰੋ, ਤਪ ਕਰੋ, ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਵਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ, ਬਲਕਿ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੰਕਾਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ। Now he said that why do we have to do the meditation of Shabad Naam? Because it doesn't matter whether you perform the austerities or do the repetition, whether you do the worship or you read from the books, whether you give the donations or do the good deeds. By doing all these things, you will not be able to control your mind. And instead of controlling the mind, a person gets more egoism. He says that he has done all these deeds. ਮੈਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਤਨੇ ਸਾਧਨ ਹਨ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕੀਤੇ, ਸਿੱਖੇ। ਅਗਰ ਜੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਉਂਦੀ ਮਨ ਵਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਅਜਾਇਬ ਜਾ ਕੇ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਰ ਨਾ ਰੱਖਦਾ। I have sincerely and lovingly done most of these practices, and I did not get anything from doing all those things. If I had got peace, if I had got any happiness or satisfaction from doing all these things, this Ajaib had not gone to the door of Kirpal, and he would have not bowed down at the door of Kirpal. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਸਾਧਨ ਬੜੇ ਕਰੜੇ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਧੂਣੀਆਂ ਦਾ ਤਪਾਉਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੂਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸਾਡੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਹੀ ਕਰੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਧਨ ਮੈਂ ਜੂਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਹੈ। 12 ਵਜੇ ਦਿਨ ਦੇ ਪੂਰੀ ਜੋਬਨ 'ਤੇ ਗਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, 5-6 ਘੰਟੇ ਉਦਾਲੇ ਅੱਗ ਬਾਲ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਕੋਈ ਮਾਮੂਲੀ ਖੇਡ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਕੋਲੇ ਗਿਆ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੱਗ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਬਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਮ ਦੀ ਹੈ, ਕ੍ਰੋਧ ਦੀ, ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ, ਹੋਰ ਜਿਸਮ ਸਾੜਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀਗੀ।
In India, there are the two most difficult practices. One of them is performing the austerities in the month of June. Especially in Rajasthan, the month of June is very hot. It's a very difficult month. And I have performed the austerities, which starts at the noon time when the sun is very hot. And sitting in the sunlight when it is very hot, you have to have the fires going on all around you. And this practice goes for 4 or 5 hours. I have done that practices. But when I met Baba Vishen Das, he told me that within you, the fire of lust, anger, greed, attachment, and egoism, all these 5 fires are already going on within you. Why do you need to burn your body from outside by sitting around the fire? ਜਲ ਧਾਰਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਦਸੰਬਰ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਰਦੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। 1-2 ਘੜਿਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 100 ਘੜੇ ਤੱਕ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵੇਰ 3 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਛੋਟੀ ਜੀ ਪਤਲੀ ਜੀ ਧਾਰੀ ਸਿਰ ਥੱਲੇ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦੇ ਬੈਠ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਹੌਦੀ ਬਣਾ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਥੋੜਾ ਪਾਣੀ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਨਸਾਨ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਣ ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਤਕੜਾ ਸਾਧਨ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। Jaldhara is another difficult practice to do in the month of December, which is the coldest month of the year. You have to sit under a very small flow of the very thin flow of the water. It can be from 1-2 pitchers up to 100 pitchers of the water, and you have to sit under a very small flow, small stream of the water, and it is poured on the head. This is also a very difficult thing which I did very lovingly. Many times the devotee who is doing this practice becomes unconscious because of the coolness of the water. ਔਰ ਜਪ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ 8-8 ਘੰਟੇ ਦਾ ਮੇਰਾ ਜਪ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਜੋ ਬੜੇ ਸ਼ਰਧਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਰਾਤ ਦੇ 1 ਵਜੇ ਉੱਠਣਾ, ਲੋਕ 3 ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਹੈ, और प्यार ना करना, लेकिन जितना ये ज़्यादा किया उतना ही ज़्यादा दिल के अंदर कल्पना होनी शुरू हो गई। Regarding the repetition, I have often said that I used to do that for 8 hours. People used to get up at 3 o'clock for doing this, but I used to get up at 1 o'clock in the morning to do this. And the more I did that, the more fantasies, the more unrest I had in my mind. जप कहते हैं किसी चीज़ को वार वार याद करना। मेरा जप हे राम हे गोविंद दा सीगा। Jap means repetition or remembering something again and again. I used to do the repetition of Hey Ram, Hey Govind. ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਰਿਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈਆਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ, ਬਲਕਿ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਰੁਕਾਵਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਸ਼ਾ ਨੂੰ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਨਾ ਲਓ। No doubt I did get the supernatural powers by doing this repetition, but it does not have anything to do with the spirituality. Master Saman Singh Ji always used to warn his disciples. He used to say that don't go near the supernatural powers, don't use them, abstain from them. मैं सुबह दसिया सी कि मन जिड्डा कोई वफादार दोस्त नहीं गा, अगर जोग मन की वरतों की जाए तो हैरानीजनक काम कर सकता है, और मन जैसा कोई दुश्मन भी नहीं। अगर इसनू बेमहार सूत्र की तरह खुला छड़ दिता जाए तो ऐसी तबाही मचाउंदा है कि जिहड़ी हिसाब किताब तो बाहर हुंदी है। In the morning I had said that there is no one who is more loyal friend than our mind. If we do not misuse the mind, if you use the mind for the appropriate reason, then he can do many surprising things for you. But there is no enemy worse than the mind. If you leave him alone, if you just let him do what he wants to do, then he can destroy so many things. He can become the cause of such a destruction which cannot be estimated. बिना शब्द मन बस नहीं, तुम सुरत करो अब शब्द की, वे क्यों आए से जगत में, जिन मिली न पूंजी शब्द की। स्वामी जी महाराज कहते हैं उन्हों का इंसानी जामे विच आउण दा जो मिशन सीगा वो पूरा नहीं हुंदागा जिन्हां नूं शब्द नाम की पूंजी नहीं मिली। Swamiji Maharaj says that those who did not get the capital of Shabad Naam, their mission for coming in this human body is not completed.
ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਨ ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਨਾਮ ਨਾ ਵਸਿਆ ਤਿਨ ਮਾਤ ਕੀਜੈ ਹਰ ਵਾਂਝਾ। Guru Ramdas Ji Maharaj also says that it was better for the mother not to give birth to the child within whom the Naam did not manifest. वे क्यों आए स जगत में जिन मिली न पूंजी शब्द की तुन कट में हर दम हो रही क्यों सुने न बानी शब्द की। ਸਾਡੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ 5 ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਬਦ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਵਿਸ਼ਾਲ ਮੰਡਲ ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਧੁਨ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਮੰਡਲ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਦੀ ਹੈ। ਅਭਿਆਸੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। In our journey back to home, we have to go through 5 different planes, but there is only one sound, and they are different according to the densities of the different planes. But the meditators, those who go in the within and hear the sound, they know that how that wave of sound, how that sound is sounding. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਨਾ ਭਾਗ ਸਭ ਸੁਣੇ ਨਾ ਬਾਂਗਾ ਕੋਏ, ਜੋ ਜਾਗੇ ਸੋਈ ਸੁਣੇ ਸਾਈਂ ਸੰਧੀ ਸੋਏ। Guru Nanak Sahib said that unfortunate are the ones who are sleeping and they do not hear the sound of God. Only those who are awakened by God Himself hear that sound of God. तोने घट में हर दम हो रही क्यों सुने न बानी शब्द की तू बैठ अकेला ध्यान धर तो मिले निशानी शब्द की। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਮਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਕੇ ਇਕੱਲੇ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਾਈ ਦੇਵੇਗਾ, ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏਗਾ। Swami Ji Maharaj said that making your mind quiet, sit alone in the meditation, you will definitely hear the Shabad, that sound will be manifested within you. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੋ ਇਕਾਂਤ ਜਿਸ ਹਿਰਦਾ ਥਾਏ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਦਮੀ ਭੀੜ ਭੜਕੇ 'ਚ ਵੀ ਇਕਾਂਤ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹੈ। Guru Nanak Sahib says that he whose mind is stilled finds seclusion even in the crowded place. He says that the dear ones find the seclusion even in the crowded places, those whose minds are still. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਸੁਰਤ ਹੈ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਮੁਖ ਸੇ ਬਾਤ ਸਗਲ ਸਿਉ ਕਰਦਾ, ਜੀ ਸੰਗ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਤਰਦਾ। Their condition is such that they are talking with everyone in the world, but at that time their surat or their attention is attached to the feet of the Master. Guru Nanak Sahib says that such a person talks with everyone in the world with his mouth, but within his attention is always at the feet of the Master. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਫਕਰ ਕਾਮਲਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਬੜਾ ਆਸਾਨ ਹੈ ਜਪਣਾ, 5 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 100 ਸਾਲ ਦੇ ਬੁੱਢੇ ਤੱਕ ਜਪ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੰਦਰੁਸਤ ਜਪ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਰੋਗੀ ਜਪ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਔਰਤ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਂਦੀ ਜਪ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਸਟੋਰ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਪ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਡੀਆਂ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਸਿਮਰਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Master Sawan Singh Ji used to say that the naam given by the perfect masters is very easy to repeat. It's very easy to do the simran of that naam. Anyone can do this meditation of naam. A sick person, a old person can do the meditation of naam. A young boy, a young child can do the meditation of naam. A woman working in the kitchen can do the simran. Person working in the store can do the simran. People flying in the airplanes and doing all the worldly things can also do the simran very easily. तू बैठ अकेला ध्यान धर तो मिले निशानी शब्द की ताज आलस निंदरा काली तू लगन लगा ले शब्द की। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੱਡਣੀਆਂ ਹੈ ਜੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਲਸ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਨੀਂਦ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰ ਛੱਡ ਦਿਓ,
ਫਿਰ ਮਨ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਾਹਲ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਵੇਂ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਟਪਾਤੇ ਹੁਣ ਅਭਿਆਸ 'ਤੇ ਬੈਠਿਆਂ ਤੋਂ ਜੇ ਅਸੀਂ 4 ਦਿਨ ਬੈਠ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡੀ ਤਰੱਕੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਲਦੀ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸੁਰਤ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਖਿੱਚਣਾ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਖਿੱਚੇ ਸੁਰਤ ਗੁਰੂ ਬਲਵਾਨ। Now he says that what are the things which we need to give up if you want to obtain and manifest the Shabad within us. He says that give up the laziness, give up your love for the sleep, and if we have been able to do both these things, if we have been able to give up laziness and sleep, then there is one more thing which the mind creates within us, and that is the feeling of hurry. We may have not meditated for a long time, but when we meditate for a couple of days, then the mind creates this feeling in our within. He says that you have been meditating for so many days but still did not get any result. So that is why Swamiji Maharaj says that you keep yourself attached to the master and give up all these three things, and then that Shabad will manifest it within you. ਆਲਸ ਇਹ ਹੈ ਜੋ ਮਨ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਵਕੀਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਲੀਲਾਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਆਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲੈ ਫਿਰ ਅਭਿਆਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਜਦ ਦਾ ਮਨ ਕਰਾਰ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ, ਜਿਹਨੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਘੰਟੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨ ਦੇਵੇਗਾ। Laziness is when our mind, like a competent lawyer, tells us that you don't meditate now, you do something else, or it is like you are too tired and like that. Just imagine that if you will obey him, the same mind is going to be with you all the times. If he has not allowed you to meditate now, when do you think that he will allow you to meditate at another time? ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕੱਲ ਕਰਨ ਤਾਂ ਅਬ ਕਰਤਾ ਸੋਏ ਤਾਲ ਪਾਛੇ ਕਛੂ ਨਾ ਹੋਵੀ ਜੇ ਸਿਰ ਪਰ ਆਇਓ ਕਾਲ। Kabir Sahib says that the work which you are supposed to do tomorrow, do it today, and the work which you are supposed to do today, do it right now, because by postponing, by procrastinating your work, you don't know that when your time will come and when you will have to leave this world. ਤਾਜ ਆਲਸ ਨਿੰਦਰਾਂ ਕਾਹਲੀ ਤੂੰ ਲਗਨ ਲਗਾ ਲੇ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਪਾਂਚ ਸ਼ਬਦ ਕਟ ਮੇਂ ਬਜੇ ਯਹ ਨਿਰਨ ਕਰ ਲੇ ਸ਼ਬਦ ਕੀ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦ ਨਿਰਣਾ ਕਰ ਲੈ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ 5 ਸ਼ਬਦ ਵੱਜ ਰਹੇ ਆ। 5 ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ 5 ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿੱਥੋਂ ਦਰਿਆ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹੋਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੱਥਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਵੱਜਦਾ ਹੋਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਾਫ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਵਗਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹੋਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਜਦ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਗਿਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹੋਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਇੱਕੋ ਹੀ ਉੱਠਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ 5 ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀ ਆਉਂਦਾ ਕਰਕੇ ਮਹਾਤਮਾ ਉਸਨੂੰ 5 ਸ਼ਬਦ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। Now Swamiji Maharaj says that going in your within, you yourself decide about the Shabad. He says that there are 5 Shabads sounding in our within. The reason why the Mahatmas call 5 Shabad is that there is only one Shabad coming from Sachkhand, but because it is coming through 5 different planes, that is why Mahatmas call it as the 5 Shabads. It is just like the sound of the water is different at the place where the river starts from the mountain, and when it comes down on the flat land, when it is traveling, when the water is flowing on the rocks, then its sound is different. When it is flowing on the flat land, then its sound is different. And finally, when the water goes and merges into the water of the ocean, at that time the sound of the water flowing is different. In the same way, there is only one sound coming from Sachkhand, emerging from the Sachkhand, but since it is traveling through these 5 different planes, that is why Mahatmas call it as the 5 Shabads. पांच शब्द कट में बजे यह निर्णय कर ले शब्द की गुरु ज्ञान बताया शब्द का तू हो जा ध्यानी शब्द की। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਫਸਾਉਂਦੇ ਗਏ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦਾ ਗਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਔਰ
ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਕਮਾਈ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Sant Mahatmas do not involve us in any kind of rites and rituals. They tell us about the Shabad Naam, and they always make us do the meditation of Shabad Naam. गुरु ज्ञान बताया शब्द का, तू हो जा ध्यानी शब्द की। मैं शब्द शब्द बहुत कहा, कोई न माने शब्द की। जन्म अकारथ खो दिया, जो चढ़े न काटे शब्द की। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਹੋਕਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾਗਾ ਔਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੋ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਇਹਨੇ ਹੱਥ 'ਚੋਂ ਖੋਹ ਦਿੱਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। Now he says that I have told you about the Shabad. I have told you that unless we go to the master, we cannot get the Shabad, and there is no liberation without doing the meditation of Shabad. He says that those who have not gone to the master and obtained the Shabad Naam, they have missed, they have lost this golden opportunity of the human birth without doing the work for which this human body was given. They have lost this opportunity because human body was given for doing the devotion of Lord. जन्म अकारथ खो दिया, जो चढ़े न काटे शब्द की। राधा स्वामी कह कह चुप हुए, बिन पाग न तारा शब्द की। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਪਹਿਲੀ ਤੋਂ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਕਣ ਕਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੰਤ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਭੇਦ ਖੁਦ ਹੀ ਬਤਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਦਾਨ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਨਾਮ ਦਾ ਦਾਨ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਆਪਣਾ ਜੋ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਸੀਗਾ ਬੜੀ ਕੀਮਤੀ ਜਾਮਾ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹ ਖੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਦੇ ਸੰਤ ਕਹਿ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਕਹਿ ਕੇ ਚੁੱਪ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਗੈਰ ਭਾਗਾਂ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਪੂਰਾ ਔਰ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਆਖਰ ਇਹ ਕਰਮ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਉੱਚੇ ਕਰਮ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਰਮ ਧਰਮ ਸਭ ਬੰਦਨਾ, ਨਾਮ ਤੁਲਨਾ ਸਮਸਰੇ, ਜਿਨ ਨਾਨਕਾ ਜਿਨ ਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਕਰਮ ਹੋਇਆ ਧੁਰ ਕਦੇ। Swami Ji Maharaj says that from every aspect I have explained to you the importance of the human body. I have told you that the real purpose of getting the human body is to do the devotion of Lord, because this is an opportunity which God has given to us to do the devotion of Lord. And I have told you about the Shabad, that this is the power of God and this is present within all of us. It is omnipresent, and that power is the cause of all creation. Fortunate are those who in this human body come to the master and get that Shabad Naam. And then he told us that those fortunate ones, those who get the Shabad Naam from the master and those who meditate on it are the most fortunate ones. But like the other saints become quiet after telling us about the Shabad, in the same way Swamiji Maharaj says that I have told you a lot about the Shabad, and like the other saints I also now keep quiet, because this is the matter of good fortune. If it is not written in our karma to come to the master and get the Shabad Naam initiation, we cannot do it, because it all depends upon our past karmas. We come to the master only if it is written in our destiny. No other deeds will bring us close to the liberation except for the meditation of Shabad Naam. Guru Nanak Sahib says that all the karmas, all the religious things, all the things are not equal to the devotion of Naam. Nanak says that we get the liberation and we get the Naam only if it is written in our destiny. ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਬਦ
ਬੋਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤਿੰਨਾ ਮਿਲਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਧਰੋਂ ਪਿਆ ਸੰਜੋਗ। You people sing the bhajan written by Guru Arjan Dev, in which he says that, O Nanak, only they meet the Sadguru for whom it is written in the destiny. ਭਾਗਹੀਣ ਗੁਰੂ ਨਾ ਮਿਲੇ ਨਿਕਟ ਬੈਠਿਆਂ ਨਿਤ ਪਾਸ। The unfortunate ones do not get the master even if they are sitting next to him. Okay, the Seva Das, please come for the prasad. There's some important announcements regarding initiation. First of all, anyone that wants initiation must see Sanchi before Thursday morning. This is very important. They must see Sanchi and must be approved by him or Norma Fraser for initiation. The initiation will be held at 7 o'clock a.m. on Thursday morning. It is very, very important. All adults coming for the initiation must be there at 6:45. Please don't be late. This is very important. The children that are coming for initiation should be waiting in the children's area at 8:15. Someone will come and get them in the area, so they should be gathered there at 8:15. Once again, anyone coming in for interviews, please have your questions written down to give to Papu. If there's anyone that would like an interview with Sanchi but hasn't signed up, please do so immediately. Also, please check the list very carefully, both in the morning and in the afternoon. Apparently there are a lot of people that aren't showing up for their interviews. So please do check the list very carefully. Thank you.
One more announcement. The extra prasad that wasn't given out will be given out at the tea. So please come to the tea for extra prasad.